Naalakkersuisooqatigiit aningaasaqarnermut naalakkersuisoq peqatigalugu aningaasanut inatsisissaq aappaagumoortoq isumaqatigiissutigalugu ippassaq ualilluinnaraa atsioqatigiissutigaat. Suullu isumaqatigiissutigineqartut iluamik suli oqaatigiumaneqanngilaq. Tassa ataasinngorpat paasinarsissaaq. Savaatillit arnartaasa Qaqortumi naapeqatigiinneranittaaq takusaqarumaarpugut, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kalaallit Danmarkimi parnaarussat Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfittaasamut nuukkusullutik kissaateqarsimasut Danmarkimi parnaarussivimmut uteqqinnissaminnik kissaateqalerpata tamanna inatsisitigut pisinnaatitaaffiusariaqartoq Inatsisartut inatsisinut ataatsimiititaliaanit piumasarineqarpoq. Kalaallit piffissalinngaanngitsumik pineqaatissinneqarsimasut nunatsinnut utereerlutik Danmarkimut uteqqikkusulissagaluarunik tamanna periarfissaasariaqartoq inatsisit pillugit ataatsimiititaliamiit naliliipput. Iluaqutissartaa uaniippoq. Piginnaatitaaffittut misigiigunik tigugunikku amerlatsissinnaanerit taakkua. Neriuppunga aamma taamaateqassasoq soorunami. Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfissaq 2019-imi atulerpat kalaallit angerlarnissaminnik aalajangersimasut isummaminnik allanngortitsisinnaanngitsut Folketingimi februarimi aalajangiunneqarpoq. Kalaaliunik peqqutaalluni. Nuummut utertut uggualernerat aatsaat pissutissaqavippat uteqqinnissaq periarfissaassasoq Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip februarimi oqaatigaa. Maannali ataatsimiititaliap aalajangernera ataqqisariaqartoq taanna oqarpoq imali nangilluni oqarluni. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, der er nogle klare rammer. Piffissami sivikitsunnguami Kalaallit Nunaanneeriarluni imaaliallaannaq allamik isumataartoqannginnissaa pillugu erseqqissumik sinaakkusiisoqarnissaa pingaaruteqarpoq. Tassa Danmarkimut uternissamik aalajangertunut naammaginartumik piumasaqartoqartariaqarpoq. Herstedvesterimi kalaallit parnaarussat akornanni affaasa missaanniittut nunatsinnut uternissartik kissaatigisimavaat, tamannalu Folketingimi tusaaniarneqartariaqartoq inatsisinut ataatsimiititaliaq isumaqarpoq. Neriuppugut Folketingimi una aamma malartaaserneq illuatungaatigut aamma sakkikinnerusumik eqqarsarnermut aallaavigissasoq. Tassa qulakkeeqanngikkaluarpoq soorunami, kisianni periarfissaq taanna 50 procentiminngaanniit imaassinnaavoq 80 procentimik qaffariataartut angerlarusuttut. Taamaakkami taassuma ammaaneqarnissaa pingaartorujussuuvoq. Kalaallit Danmarkimi parnaarussat nunatsinnut utertinneqarnissaannut tunngasumik immikkut suliallit suliaannut maanna politikkikkut akuliuffigineqalersoq Folketingimut ilaasortaq isumaqarpoq. Det er jo sådan set en arbejdsgruppe, som beslutter det her. Suliaq pillugu aalajangiussinerit immikkut sulisinneqartunit suliassaavoq. Tassalu pinerluttulerinermi isumaginnittoqarfiup suliassaa politikkikkut akuleruffigineqalerpoq. Tamannami aaqqinneqassappat Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui isumaqatigiinniartussanngussapput. Pissanganarporlumi tamassuma qanoq inerneqarnissaa. Inatsisinut atuutitsinermut naalakkersuisoq Sara Olsvig tamassa. Tassa kalaallit Herstedvesterimiittut nunatsinnut pippata Danmarkimullu uterusulernissaannut naalakkersuinikkut qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa soorunami inatsisinut ataatsimiititaliap taamatut inassuteqarnera naalakkersuisuniit tusaatissatut tiguarput, suliassartaalu aamma tigullutigu, uanilu inassutigineqartut assigiinngitsut marluupput, siullertut una, Danmarkimut uteqqikkusuttoqassappat taama periarfissaqartoqarnissaanut suliniuteqartoqassasoq, taavalu aappaattut aamma Danmarkimiiginnartut, Danmarkimiinnerminni ukiut marluk qaangiukkaluarpataluunniit, kalaallisut ilinniartitaasinnaanissaminut nerisaqarnermut tunngasut immikkut pisinnaatitaaffiusut ullumikkut ilaalu ilanngullugit suli periarfissaatinneqarnissaanut piumasaqarneq. Tassa taanna suliarissavarput. Tassa danskit ima oqarput, tassa ukiut marluk qaangiuppata naalagiarsinnaajunnaassapput, taamatullu kalaaliminernik nerisaqartarnera aamma unitsinneqassalluni. Tassa tamanna sulissutigivarsi? Tassa massakkut Inatsisartuni erseqqissumik oqaatigineqarpoq, naalakkersuisuni tamanna sulissutigineqassasoq, taamaammat soorunami sulissutigissavaarput. Aamma uani isiginiarneqartussaagami inuit pineqartut ukiorpassuit Danmarkimiitinneqarsimapput, taamaammallu aamma immaqa pissutsinik sungiussisimapput tassani. Taamaammallu una angerlarnissamut Isummernissaq nalorninartorujussuusinnaassasoq takorloorsinnaavarput. Illuatungaatigut nunami immaqa sungiusilersimasaminiinnarnissaq imaluunniit illuatungaatigut annaasaqarnissaq pisinnaatitaaffinnik. Taamaammat massakkut oqaloqatigiinnissaq aallartittussanngorput Naalakkersuisut danskillu justitsministeriata akornanni, taannalu tassa suliassaq soorunami tiguara Naalakkersuisutut aammalu isumalluarlunga Inatsisartuni taama erseqqissumik aamma oqariartortoqarsimammat. Sara Olsvig, qujanaq takkussinnaagavit. Ilissilu. Aprilimi kommunalbestyrelsinut, nunaqarfinni aqutsisunut, ilagiillu sinniisaannut qinersisoqareernerata kingorna, qinigaasinnaanermut ataatsimiititaliaq, qinigaasinnaanermut apeqqutinik tamanik aalajangiissuteqarpoq, ataatsimiititaliarlu suliat katillugit 14-it aalajangiiffigai. Taakkunannga qulingiluat qinigaasinnaanermut annaasaqartut ataatsimiititaliap nalunaarutigigaa Naalakkersuisut nittartagaanni atuarneqarsinnaavoq. Suliat aalajangiiffigineqartut akornanni ilagiit sinniisaannut qinigaasimasunut tunngapput, ataaserlu nunaqarfinni aqutsisunut qinigasimasuulluni. Kommunalbestyrelsimi sinniisussatut qinigaasut qinigaasinnaanermut annaasaqartut marluupput. Marlullu allat nunaqarfinni aqutsisunut qinigaasinnaanermut annaasaqarlutik. Meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissivik MIO nutaamik suliniuteqalerpoq. Suliniutigineqarniartorlu tassaavoq innuttaasut naleqartitaat pitsaasut, nunatsinnilu meeqqanik perorsaanermi isummersuutit pitsaasut immikkut sammineqassasut. MIO tusagassiorfinnut nalunaaruteqarluni taama allappoq. Misissuineq MIO-p HS Analysemut suliaritissimasaa naapertorlugu innuttaasut isumaqarput meeqqat perorsarneqarneranni naleqartitat pingaarnerpaat tassaasut asaneqarneq, ataqqeqatigiinneq, qanilaarneq, ataqatigiinneq ammasuunerlu. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge tusagassiorfinnut nalunaarummi ima oqaaseqarpoq. Qanorluunniit tunuliaqutaqaraluarutta, atugaqaraluaruttaluunniit meeqqanik perorsaanitsinni naleqartitagut ataatsimoorussaraagut. Nukittoqqutigullu taakkua eqqumaffigigutsigit, taava meeqqatta atugarisaannik pitsanngorsaanissatsinnut kivitseqatigiinnissatsinnullu taakkua nukissaqartilissavaatigut. Qulequtarisatsinnut. Naalakkersuisooqatigiit tassa Partii Naleraq, Inuit Ataqatigiit Siumullu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq peqatigalugu aningaasanut inatsisissaq aappaagumoortoq isumaqatigiissutigalugu ippassaq ualilluinnaraa atsioqatigiissutigaat. Suullu isumaqatigiissutigineqartut iluamik suli oqaatigiumaneqanngilaq. Inatsisartunut qinersinissaq qanillivoq. Naalakkersuisooqatigiillu naalakkersuisuunermi nalaani anguniagassatut isumaqatigiissutaanni eqquutsinniagassat kingulliit aningaasanut inatsisissatut isumaqatigiissummi ilaanerpat. Ippassarlu isumaqatigiissutaat sunik imaqarnersoq paasiniarlugu atsioqataasut oqaaseqartinniarsaraagut iluatsippallaanngitsumilli. Nunattami politikerii ulappupput. Per Rosing Petersenili Partii Naleqqamersoq piffissaqaleriasaarpoq. Partii Naleqqakkut pissakittut atugarissaarnerulernissaat isumaqatigiissutigaat. Pissakittut akunnattunillu aamma akissarsiaqartut taakkua, taakkununnga aamma nalimmassarnissaq massakkut alloriarnerit siulliit tiguagut taannalu oqaluttuarisaanermi uagut pingaaruteqartorujussuartut isigaarput pissakittut atugarissaarnerulernissamik aqqutissiuunneqarnissaat. Inuit Ataqatigiinneersorlu Bent B. Christiansen aamma piffissaqalaalerpoq. Aaqqissuusseqqinnerillu assigiinngitsut isumaqatigiissutigisimavaat. Ukiut kingullertigut aaqqissuusseqqinnissamik oqariartortarnitsinni pisariaqartut assigiinngitsut ineqarnermut tapiissutinut, meeqqanut tapiissutinut tunngassuteqartut aamma ilanngunneqarput aaqqissuusseqqinnerit. Sulisinnaanngivissortullu isumaqatigiissummi eqqaamaneqarsimapput. Sulisinnaanngivissortunut pensioneqartitsinermit aappaasuma aporfeqanngitsumik tunngaviusumik akissarsiamik pensionimik tunineqartarnissaanut aaqqiinerit inissippagut. Inuiaqatigiinnullu pingaarutilik tassa peqqinnissaqarfik aningaasaliiffigineqarnerussaaq. Peqqinnissaqarfimmut aamma aningaasaliinerit annerusut isumagalugit. Aningaasanut inatsisissamut aappaagumut isumaqatigiissutit sinneri ataasinngorpat Inatsisartuni pingajussaanneerneqarpat paasinarsiumaarput. Tassa ataasinngorpat paasinarsissoq, uani mikisualuttaat tikinngikkaluarlugit, ima annertoorujussuugami aamma atsioqatigiissuterput sorpassuarnik imaqarluni pigami. Siumumiit Jens Immanuelsen oqaaseqarnissaminut piffissaninngitsoorpoq, ataasinngorpalli paasisaqarnerujumaarpugut. Assassortartut eqqumiitsuliortartullu nunanut allanut tuniniaanerusinnaanissaat aqqutissiuunniarneqarpoq. Ullunilu makkunani savaatillit arnartaasa savat meqquinit qiviuinillu suliarisartagaasa Canadamut qanoq niuerutigineqalersinnaanersut Qaqortumi pikkorissaassutigineqarpoq. Kujataani savaateqarfiit ilaanni Illorsuarmiut ningiortaat savat meqqui qiviuilu atorlugit assigiinngitsunik suliaqartarpoq. Nasat aaqqatit tuulukuluut alersit isersimaatit makku minnerusut meeqqanut imaluunniit mikisuararpassuarnik assigiinngitsunik atorneqartarput savat. Martha Egedep suliarisartakkani annermik nunatsinni tunisinnaasarpai. Tunisaqartuaannarpunga Nuummut aamma tuniniaasarama iluaqutigisaqaakka taavalu turistinut annermik tuniniagarigakkit mikisualugit savat meqqui nunguttuaannarput. Nunanullu allanut tuniniaavallaarneq ajorpoq. Nunanut allanut akigisaqarlunga misilinngilanga kisianni turistit tikikkaangamik pisiuaannarama taakku nunanut allaninngaanneerput. Taakku pisiuaannartarput. Savaatillit arnartaasa suliaminnik nunanut allanut tuniniaanerulersinnaanerat aqqutissiuunniarlugu aallarnisaasunut siunnersortimit pikkorissartinneqarput. Nalunnginnakku savaatillit arnartaasa assassullaqqittorujussuusut aamma nalunnginnakku takornarteqarfinnut aamma nammineq tuniniaallaqqittorujussuullutik. Nunanut allanut tuniniaanissaq taanna ammaanniarlugu maaniittugut. Niuerfigineqarsinnaasullu Canadameersut soorlu eqqumiitsulianik sammisaqarnerusut periarfissanik aamma ujartueqatigineqarput. Tassa kilinerminngaanniit, Canadaminngaanniit maani peqataasoqarpoq taanna periarfissaq ujartorniarlugu. Suliarineqartartullumi Canadami assassukkanik akiniaasartuniit soqutigineqarput. Oh, I think they're beautiful. I think that they, I mean, they're doing so well already. Alutornarluinnartuusut suliarilluangaasullu isumaqarpunga. Amerlanerusinnaagaluarpullu. Nunani allani aamma tuniniarneqarsinnaalluarput. Qanoq tuniniarneqartigisinnaanersut piffissap takutikkumaarpaa. Mikisunnguamik aallartilluni allisaanissaq neriuutigineqarpoq. Pisiniarfiussuutillit marluk aamma maaniipput pisiortorniarlutik. Aamma pisiffigereerpaat takorloorlutik siunissami nioqqutigilissallugit. Canadami pisisartut aamma soqutiginnissangatinneqarput. Oh, I think they'd really love them. I know that we all do. Qularnanngilaq Canadamiut alutorissagaat, tupaallaatigaarami pitsaassutsit qaffasimmata. Akilinermiut aamma alutorissagaat isumaqarpunga. Aallarnisaasunut siunnersorti aamma allanik pilersaaruteqarpoq. Taanna iluatsissappat aamma nunatsinni sinneruttumi atorluarsinnaassagani soorlu sanaluttartut, ammerisartut, kikkut allat sanaartartut assigiinngitsunik nunanut allanut tuniniaaneq taanna anguniarlugu. Savaatillilli arnartaat tunisassiornerulissagunik allanik ikiortissarsiortariaqassanerarput. Ilassarsiorluta angusinnaavarput. Aamma ilikkagaqarnikuugatsigu qanoq suleriassalluta. Isumaqarpunga angusinnaallugu. Kujataani savaatillit arnartaasa nunanut allanut tuniniaanerusinnaanerat ippassaq ullumilu Qaqortumi sammineqarpoq. Zimbabwep ukiuni 37-ni præsidenterisaa 93-inik ukiulik Robert Mugabe tunuarpat kiap taarsissaneraa Zimbabwemi aaqqiagiinngissutaavoq. Maannalu Mugabe nunap sakkutuuinit illuminit aneqqusaajunnaarsinneqartoq DR.dk allappoq. Mugabeli ilaqutaalu ajunngitsut sakkutuutut oqaaseqartartuat pingasunngormat TV-kkut oqarpoq. We are only targeting criminals around him. Pinerluttut præsidentip akornanniittut kisiisa tigusariniarpagut. Taakkua nunatsinni inuiaqatigiinni aningaasaqarnikkullu naalliutsitsisuupput. Taakkulu naapertuilluartumik iliuuseqarfigineqartariaqarput. Tamanna anguneqareerpat pissutsit nalinginnaasumut uterteqqinneqarumaarput. Sakkutuut pissaaneqarneruleriartornerat ilutigitillugu Mugabep tapersersortai ikiliartortut DR.dk allappoq. Naak præsidenti peersinniarneqanngitsoq sakkutuut nassuiaatigigaluaraat taamaattoq pisut præsidentip peersinniarneqarneranut takussutissaasut DR-ip Afrikami ilanngutassiortuaniit nassuiaatigineqarpoq. 61.6% of clear responses were yes. Australiami illoqarfimmi Sydneymi ullumi nuannapput. Australiami suiaaqatigiit katissinnaalissanersut innuttaasunut taasissutigineqarmat 61,6 procentit akuersaarput. The Australian people have spoken in their millions. Australiamiut millionilikkaat oqariartuuteqarput. Tassalu katinnissamut tunngatillugu tamanut naligiissitsinissamut amerlanerussuteqarluartut akuersaarput. They voted yes for commitment. Premierministerip suiaaqatigiit katissinnaalernissaannut inatsisissatut siunnersuut parlamentimut ingerlateqqinniarlugu neriorsuivoq. Get on with the job the Australian people have tasked us to do. Australiami innuttaasut suliakkerpaatigut juullertinnagulu tamatuma angunissaanut pisussaaffilerneqarpugut. Nunatsinni eqqumiitsuliarpassuit Nuummi eqqumiitsulianik katersugaasivimmi nalunaarsorneqaleruttorput. Nalunaarsuinerminni paasissutissanik nutaanik paasisaqallattaasut alakkarterparput. Immanuel A. Petersenip qalipagarpassui 125-usut naammassillugit nalunaarsorneqaqqammerput. Og nu har vi Immanuel. Maanna Immanuelip qalipagarpassui nalunaarsoreerlugit oqarsinnaalissaagut Immanuel ima imatullu qalipaariaaseqarpoq paasissutissallu tamakku saqqummersinitsinni inunnut paasissutissatut ingerlateqqissinnaalissavagut. Paasisammi nutaat nalunaarsuinerminni puttussuullattaapput. Kirstine Møller suleqatinilu immiussiartornitta nalaani paasissutissamik soqutiginartumik nassaarpoq. 325-uvoq. Kiinnarpaat ileqqulersornermut tunngasunut nalunaarsugaavoq. Tunumut ilisimasassarsiornermi 1937-mit apuunneqartoq. Vi vidste ingenting om de masker. Kiinnarpat taakku ilisimasaqarfigisimanngilagut, aatsaaqqinnaarlu paasivarput suminngaanneernersut, qanga kiisalu umiarsuarmik sorlermit assartorneqarsimanersut. Taannalu paasissutissaq kisitta pigiunnaarlugu allattorsimasuutigilerparput. Nuummi eqqumiitsulianik katersugaasivik 2005-imi Svend Jungimit ammarneqarpoq. Katersat 1200 missaanniissangatinneqartut maannamut nalunaarsorneqarsimanngillat. Maannalu nalunaarsorneqalernerat katersugaasiviup pisortaata nuannaarutigaa. Super. Det er kæmpestort. Katersat nalunaarsornerat siullerpaamik mimmat pingaarutilerujussuuvoq. Katersat qanorpiaq amerlassuseqarnersut naluagut. Kikkut sanaarisimaneraat naluarput. Taakkulu paasissutissat toqqorsinnaalerpagut. Katersat nalunaarsornerini qaammat ataaseq sivisussuseqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Immikkut ilinniarsimasut Saamit Nunaaneersoq kiisalu pigisanik assiliisartoq sulinermi ikiuutussatut tikisinneqarput. Nalunaarsuinermi eqqortunit suliaqarneri uannut isumalerujussuuvoq. Det betyder rigtig meget for mig. I den måde, han har malet den på. Nalunaarsuineq naammassippat paasissutissat katersugaasiviit nittartagarsuaani Saramut iliorarneqareeriarpata 2018-ip ingerlanerani alakkarterneqarsinnaalissapput. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Eqqaamallugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut isummersorfik kalaallisut aallakaatinneqassammat, nalunaaqutaq 20.30 danskisut aallakaatinneqassalluni. Isummersorfimmi inuiaqatigiinni oqallisaaqisoq sammineqassaaq, tassaasorlu aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut. Maanngaanniillu oqaannassaanga sisamanngornerup unnuaa atorluarisiuk.